Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, tu sukkuru sitanrigangka ri sese kuasanna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, nasaba engka tamo ri berateppe adisi-disingeng, makkotoparo kesempatan untuk pasilennerengngi pakkasiwiang mangribitta secara berjamaah. Salawat nennia mappasalama masse lao ri ale alebbirenna Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Nabi tona seri pammase nennia asalamakeng, Nabi sebagai rahmatan lil alamin fid dunya wal akhirah. Bapak-bapak dan ibu-ibu para jamaah maghrib yang kami hormati dan kami muliakan. Alhamdulillah, pada malam hari ini yang akan memberikan pengajian pada malam hari ini yaitu Al Ustaz Abdul Rahman dari Aji Bisue. Olehnya itu, kepada Al Ustaz disilakan dengan hormat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Alhamdulillah, loni mai ripatarakkasi asukkurukang marajanta loko Fuang Allah Ta'ala, Puang sewwae, Puangnge engka marengngi siaga eganna pappenyameng, saba'i nato pada engkasi hadere ri bolana Puang Allah Ta'ala, mancaji tamu malebbi'na Puang Allah Ta'ala. Nanigi-nigi tau ipakalebbi okko Puang Allah Ta'ala, tette'i malebbi, namuni siddi lino mau melo pakatunai. Narimakkuannanaro to sukkuru maraja, nasaba pada engka tau pakkuritu nafile Puang Allah Ta'ala, lolongengngi pammase kebenaran maraja okko lino, yasengnge atturu. Nasaba iyanatu pammase kaminang maraja napunnai rupa tauwe, narekko engka iyareng okko Puang Allah Ta'ala ati matturu lokko parentana Puang Allah Ta'ala. Podo bare napannennungengngi Puang Allah Ta'ala, gangkanna matti lisuki ri pammasena, insya Allah. Salawa nasibawa pappassalama dituniya lupai untuk simata makkiring lokko seddi ata kaminang malebbi'na Puang Allah Ta'ala, napanonno okko lebo'na tanae bukan tanpa tujuan. 63 taung ettana napakangka Puang Ta'ala, sarekkoammengngi mancaji contoh, supaya idi tolino de tapusa makkeda agai pegau to mappakkue, apa ego narekko mappakkueki, engka maneng contohkangngi Nabitta. Narekko makkacoki okko Nabitta, insya Allah madecengngi atuo-tuongetta, baik lino onro cinampe'e, lebbi-lebbi matti esso ri munrinna Puang Allah Ta'ala. Loni maina tu mata simassalawa, mamuare nalomuangngi Puang Allah Ta'ala, simata makkacoe lokko Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli wa sallim wa barik ala hadzan nabiyil karim wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Sining tomatoakki silessurekki malebbi engka hadir. Patut toi to sukkuru nasaba engkata sikkoritu nafile Puang Allah Ta'ala. Maelo tudang-tudang cinampe, de'na metta, tapi angke'na tammaka-maka. Iya, sukkuru katu maraja. Ya, denre silessuretta mungkin ada keperluan yang lain, tiga sampai empat saf, tapi yang tinggal melo tudang-tudang marengkalinga, ini rekko paddeppungeng le engka mani seddi saf. Iya parellu toi sukkuruki. De'na iya manenna tauwe, terkhusus umma sellengnge, terkhusus lagi pabbare jamae, icenningang ati okko Puang Allah Ta'ala. Melo tudang-tudang marengkalinga pangngaja'na pole okko agamana Puang Allah Ta'ala, baik pole okko akorang malebbi'e atau pole okko hadisana Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Iyaro idi rupa tauwe, melo manengngi lolongeng iyasengnge bahagia. Ya, tammakkada orowane, makkunrai, ana-ana, tomatoa, tau kepangka, rakyat biasa, tau sogi, tau peddi, melo maneng mallolongeng iyasengnge kebahagiaan. Ya, makkada bahasa ogi'na nyameng. Tapi makkeda adanna agamata, de'na sininna tau melo lolongang yasengnge kebahagiaan, siruntu kebahagiaangnge. Ya. De'na iya manenna, macinna manekki bahagia, melo manekki bahagia. Tapi yang nampak di depan mata sekarang, mohon maaf, di tengah melimpahnya materi, di tengah mewahnya dunia, di tengah indahnya kehidupan dunia, de'na cedde tau maressa peneddinna, de'na cedde tau sarakininnawa, de'na cedde tau simata galau. Karena apa nasa agamata? Nasaba mega tau de' nissengngi lalanna lolongang yasengnge bahagia. Ya, iyatu agamata nasuroki magguru. Nasaba de' namaressa. Yaki russeng mui, insya Allah malomo. Magami pale'na mega rupa tau de' nissengngi. Mega tau de' napahangngi, pege monro nyamangnge nataro Puang Allah Ta'ala. Idi tomi sussai aleta. Magi wakkada idi mi sussai aleta. Apa mega rupa tau, okkoi waramparangnge nakira-kira nyamangnge. Okkoi pangka'e naharapkan nyamangnge. Ternyata Puang Allah Ta'ala maha adele. Bennengnge Puang Allah Ta'ala okkoi waramparangnge nataro nyamangnge, manrasani to peddi'e. Bennengnge Puang Allah Ta'ala nataro nyamangnge okko pangka'e, manrasani ri rakyat biasae. Bennengnge Puang Allah Ta'ala nataro nyamangnge okko seha'e, manrasani iyaro to kasi silessuretta pallasa-lasangnge, termasuk pacceramae. Tapi de' nokkoro nataro Puang Allah Ta'ala nyamangnge. Pegai pale'na, makkani bahasanna anre gurutta, perlu ipakessingi atie. Atie tu nonroi maddibola nyamangnge. Nari atie engka maneng punnai tauwe. Iya, tau peddi, tau sogi engka atinna. Anak-anak tomatoa engka atinna. Iya nakkelora agamata ipiara. Narekko makanjai atie, manyamengngi tauwe. Aga passabarenna? Makkeda adanna agamata narampe hadde'sa Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, iyaro atie narekko makanjai, maccoe manengngi lanro ale makanja. Narekko makanja atinna te, makanja matanna. Narekko makanja atinna te, makanja limanna. Narekko makanja atinna te, makanja timunna. Narekko makanja atinna te, makanja ajena. Makanja manengngi lanro alewe narekko makanja atie. Sebalikna naseng Nabitta, narekko marotai atie, macarepai atie, masolangngi atie, maccoe manengngi lanro alewe masolang. Narekko atinna te masolang, masolang matanna. Narekko atinna te masolang, masolang jarinna. Narekko atinna te masolang, masolangngi pakkitanna dan yang manenna lanro alena. Ya. Iyaro naseng Nabitta, tapiarai atitta narekko makanjai ati. Makanya ulama sufi membahas, iyaro ati bennengnge engka baunna, benne mekki bau iyaro ati, narekko makanja atinna to kira-kira aga baunna makanja? Mawangi makebbong. Di? Narekko makanja atinna tauwe, narekko melo yarega wangi, demi gaga ati mawangi. Te makkeda anre gurutta bennengnge iyaro atie mappunnai bau, mappunnai aroma, maka sikessinna iyaro atie mawangi. Ya. Bennengnge iyaro ati marotae, engka baunna, engka aromana. Makkeda siadanna anre gurutta, maka mestinna iyaro atie makebbong. Pak, meloka makkutana. Iyaro narekko iyaro onrotta tudang-tudang, onrotta istirahat, mawangi, makanja ga? Makanja to? Tapi sebaliknya coba gare'na. Iyaro onrotta matinro, onrotta istirahat, onrotta tudang-tudang, makebbong. Maga tasedding? Maressa peneddingnge. Iyaro nakkalarapangnge anre gurutta pattasawufu e. Narekko mapaccingi atie, mawangiwi. Narekko mawangi atie, manyameng peneddingnge. Tapi sebalikna, narekko marotai atie, makebbongngi. Pekkogi cara weddikki manyameng tu narekko makebbongngi onroatta istirahat, makebbongngi onroatta tudang-tudang. Anroatta lagi ro macika e, de'na makanja bauna, maressa e sedding. Sehingga makkada oncong pasia narekko atie makebbong. Ya. Aga nawanginna atie, aga kanja'na atie. Makkada anre gurutta narampe ku kitta e, yang pertama passabarenna mawangi atie, tawakkal. De'gaga yonroi maddennuang banna Puang Allah Ta'ala. Yang kedua, wanginna atie ikhlas. Makkamalaki, de'gaga yakkattai banna Puang Allah Ta'ala. Agapi wanginna atie naseng agamata, yasengngi zikrullah. Marengngerrang lokko Puang Allah Ta'ala, maddampe-dampe lokko Puang Allah Ta'ala, nabacai aya-aya'na Puang Allah Ta'ala. Agapi wanginna atie naseng agamata, riasengngi cinta amal soleh, napoji amala decengnge. Ya, napoji mangaji, napoji massidakkai, mapoji massumpajang sunnae. Tentu wajib e napegau. Narekko napegauni te sunna e, berarti pura napegau wajib e. Iya mana e? Agapi naseng agamata wanginna atie, yasengngi rendah hati. Ya, mappakatuna ale. De' napandang entengngi padanna rupa tau. Ya, nasaba narekko irita mariawai alewe, berarti irita mariase tauwe. Nabitta tau malebbi, tapi rendah hati. De'ga tau de' napakalebbi, magai naita mariawai alena, naita mariase tauwe. Nah, itu wanginna atie. Agapi naseng agamata wanginna atie, yaseng memaafkan. Al-afu, napoji maddampengnge. Selanjutnya, agapi wanginna atie, ridho. Napurio ketentuanna Puang Allah Ta'ala, natarima pappitoto'na Puang Allah Ta'ala. Terakhir narampe gurutta aga wanginna atie, yasengngi husnuzan. Tuli engkai makkapang madeceng, baik lokko Puang Allah Ta'ala, nennia lokko padanna rupa tau. Aruwana rampe anre gurutta ko kitta e, wanginna atie. Yakuiye maddibola e, insya Allah manyamangngi tuo ko lino. Arua to rota'na atie. Arua nassabari na marota atie, na makebbong atie. Yang pertama kebalikanna tadi. Narekko tawakkal kebalikanna, maddannuangngi okko ri lainna Puang Allah Ta'ala. Maddannuangngi lokko padanna rupa tau, maddannuangngi okko sewwa-sewwae, maddannuangngi lokko aga gananggae, angka karama'na dan sebagainya. Ini yang pertama, namarota atau makebbong atie. Yang kedua, balinna ikhlas, mappegaui seddi amala, mappegai dua tellu deceng, tania na karena Allah. Ya. Itu napagguruakki agamata, aga-aga kaminang maressa, ikhlas. Makanya narekko engka to mappegau ria, balikanna ikhlas ria, melo ita, melo yaceng, melo yangkalinga, de' nulle lolong decengnge. Nasaba aga rota'na atie. Yang ketiga agapi? Werek marengngerangngi ri lainna Puang Allah Ta'ala. Tadi wanginna atie, massikkiri lokko Puang Ta'ala. Agapi rota'na atie, nassabari namega to masussa tuo ko lino. Iyanaritu dendam. Lawanna denre pemaaf. Nabage anre gurutta rupa tauwe engka eppa. Ya. Tapi baik, saya akan membahas satu persatu dari ini. Mudah-mudahan waktu mencukupi. Arua passabarenna namawangi atie. Narekko meki manyameng tuo ko lino, iya tapiara. Ya, de to namaparellu dui mega. Yaku makkadai agamata, iyapa tu bahagia rekko makanjai otoe, iyapa tu bahagia rekko maluangi bolae, iyapa tu bahagia rekko maega ulawangnge, manrasani. Tapi iya mua aruwae we. Tapiara madeceng, nariangngi nyameng Puang Allah Ta'ala ilalenna tuo-tuongetta. Nasaba aga? Okkoni monroi nataro Puang Allah Ta'ala nyameng. Yang pertama, tawakkal. Ya. Okkoki Puang Allah Ta'ala maddennuang. Okkoki Puang Allah Ta'ala maraja berharap. Ya. Aga masalata, aja na lino ingereng yolo. Persoalan apapun yang kita hadapi, Makkeda bahasana agamata, okko ki yolo Puang Allah Ta'ala maddennuang. Ada persoalan keluarga, melapor kepada Allah. Ada persoalan anak, melapor kepada Allah. Ada persoalan ekonomi, melapor kepada Allah. Okko ki Puang Allah Ta'ala yolo maddennuang. Aga passabarang tomatoakki, makkeda adanna agamae, lino lollong lise, Puang Allah Ta'ala punna. Aga ke persoalatta? Aga kekurangatta? Engka mani okko Puang Allah Ta'ala. Jadi okkoni Puang Allah Ta'ala maddennuang. Ya. Aja na okko rilennai Puang Allah Ta'ala. Jadi persoalan apapun yang kita hadapi, Puang Allah Ta'ala taddennuang. Seddi panrita loppo, yasengnge Ahmad bin Hambal, salah satu imam mazhab yang keempat, yang murid kaminang maccana pangulutta Imam Syafi'i. Nasaba iko bahas sejarah, yang pertama itu Abu Hanifah, melahirkan murid namanya Imam Malik. Imam Malik menjadi imam mazhab, melahirkan murid namanya Imam Syafi'i. Setelah Imam Syafi'i juga jadi imam mazhab, melahirkan murid utama namanya Ahmad bin Hambal. Iye Ahmad bin Hambal, aga napuada, pura engka nangka seddi wettu namakkada ri kota Ahmad bin Hambal. Anu kaminang nassabari namanyameng peneddikku, saat-saat aku paling bahagia, nasang Imam Ahmad, kapan? Wettunna engka nangka seddi wettu, de' siseng gaga ko bolana wedding yanre. De'gaga werre, de'gaga pakkanreang. Tidak ada yang bisa dimakan. Okkoiro namerasa Ahmad bin Hambal kaminang manyameng nasedding laka tutungenna. Coba kira idi. Mulai terbalik kapang? Meloki manre, de'ga wedding yanre, de'ga wedding inasu, de'ga wedding iraga-raga. Okkoro ka monro kaminang sussana pedditta. Tapi memang makkuenro tu panrita na idi memang sisala. Penderitaan bagi tu panritata menurut idi, tapi ternyata bagi tu panritata justru itu yang paling membahagiakan. Itanai aga alasanna. Magero e gurutta na tarasaka nyameng kaminang matanre, wettunna de'gaga wedding yanre. Yaku idi naseng justru okkoni monro perri'e, okkoni monro sussae. Aga pappebalinna gurutta? Ri wettunna de'gaga wedding yanre, full aku tawakal kepada Allah. Makkeda, "E Puang, de'gaga wanre." De'ga naweddikki berharap lokko pada rupa tau? Wedding. De' naweddikki minta tolong kepada rupa tau? Wedding. Makkedami agamata, narekko engka persoalan, okkoki Puang Allah Ta'ala yolo mappalettu. "Ya Allah, aku tidak ada makanan. Ya Allah, de'gaga wedding wanre." Nah, baru berusaha. Itu akkattana. De' makkeda itolak bantuanna pada rupa, tidak. Cuma makkeda mega mata, narekko engka persoalan, ke Allah dulu. Ya, kalau bahasa atau panritata, pappikkie atau pattauhid, Allah dulu, Allah lagi, Allah terus. Itu kunci hidup. Ko engka persoalan, Puang Allah Ta'ala yolo. Mappalettu, "E Puang, engka iya persoalanku, malappo ko." Ini namanya tawakal. Ini yang pertama tu matuakki silessurekki. Moki manyameng, makkeda gurutta, pakassingi addennuatta, ketergantungatta lokko Puang Allah Ta'ala. Magi sininna sewa-sewae anu namana Puang Allah Ta'ala. De'gaga masussa narekko okkoi punnana sewa-sewae maddennuang. Ya, ini yang pertama. Yang kedua, namawangi atie naseng agamata. Natuli manyameng pineddingnge. Iyatu iyasengnge ikhlas. Nulle engka makkutana, "Magero Ustaz, purana massumpajang namaressa umpo sedding. Purana mappuasa na de' umpo manyameng. Purana massikkiri na de' umpo manyameng." Makkeda gurutta, mungkin kurang ikhlas. Aga yaseng ikhlas tomatoakki? Ipegau seddi jama-jamang, ijama seddi pakkasiwiang, de'gaga yakkattai banna riona Puang Allah Ta'ala. Ya. Ikhlas itu, kalau saya boleh meminjam bahasanya Ustaz Deru Sulaiman, disanjung tidak terbang, dihina tidak tumbang. Iya ku masalai ikhlas e, disanjung melayang-layang, dihina mencak-mencak, marah-marah. Tapi orang ikhlas, ini kuncinya, mau tahu orang ikhlas? Disanjung, dihina, de' gaga bedana. Mupoji-pojiwi, murampe-rampe deceng, biasa-biasa. Mujai, muakkadai, biasa-biasa. Tapi narekko engka tau leipoji, leirampe deceng, tappa tarakka allonna. Engka tau icirita ja, iuja, tappa macai. Kadang rekutta tanre na ikhlas. Apa tau ikhlas e naseng agamata, dipuji, dihina, dicaci, dipuji dan dicaci tak ada bedanya. Itu ciri orang ikhlas. Makanya Nabi ketika berdakwah dihalangi tidak menjadi masalah, diejek tidak jadi masalah, yakkadai to jangan tidak jadi masalah, yakkadai to beleng tidak jadi masalah. Magai? Ikhlas. Rionai Puang Taala naddennuang. Coba kare idi e narekko engka pegau e. Mohon maaf, mudah-mudahan de' tu aku masigi e, apa engka tu silessuretta ji mappegau deceng, melo mi rampe-rampe. Ya. Kaminang pertama misalna lettu masigi e. Tapi tania Puang Taala nakkattai. Melo mi i rampe-rampe deceng kata, "Weh, hebat ki, Bos. Idi pertama-tama si iyaro tayang." Ternyata de' gaga tau rampe-rampe. Mamakko bi tauwe. Mapeddi nyawana, nasaba iyaro natajang melo rampe-rampe deceng. Di apa tau rampe-rampe deceng? Pasang si status okko WA. Ya, mohon maaf. Nasaba de' na cedde wita silessuretta makkoro. Lao i tana marajae. Masselfie. Baru naikkan di status. Baru apa diungkapkan di situ? Indahnya berdoa di depan Ka'bah. Padahal nabbokori Ka'bah e. Adab berdoa menghadap Ka'bah. Tapi nasaba postingan, terpaksa nabbokori Ka'bah. De' gaga orang like, tidak ada orang yang jempol. Meja si nasedding. Nasaba iya betor nakkattai. Melo mi lai komen, melo mi lai like, melo mi lai jempol. Sehingga nappitang iyaro ge. Tapi coba dia ikhlas. Ya. Mega silessuretta lao tana marajae. Iya mane risse kada pole tana marajae lisu mani. Mega tu silessuretta bede, nappai mai jokka maroa'ni okko WA e, maroa'ni okko medsos e. Ya. Ini apa? Yang kedua, narekko meki mawangi atitta, paddibola yasengnge ikhlas. Ya, ikhlas itu memang berat. Nasaba tellu pi najaji. Ikhlas narekko melo ipegau jama-jamangnge, ikhlas wattunna ipegau jama-jamangnge, dan yang ketiga ikhlas narekko purani ipegau jama-jamangnge. Mohon maaf. Engka tau Bapak, mohon maaf. Wattunna melo napegau ikhlas. Wattunna napegau ikhlas. Tapi purana pegau, taddegi. Magai, icaritai. Ai bahayana. Makanya ku deceng pura ipegau, makkeda anre gurutta Zainuddin MZ, narekko meko pappegau deceng, mappada sako makkabbeang narekko ele'i. Ya, bahasa kasarnya, mohon maaf, buang air besar. Dia tu dengarang, namuni sati anre wenni, namuni ayam gaprek anre wenni, narekko yabbeangi ku elei, dia ni dengarang tu. Iyaro tala ikhlas. Narekko ingerrang mungpi, narekko engka deceng pura pegau, hati-hati. Ya. Maderri cerita. Benne tania iya. Taddeng itu, Pak, mohon maaf. Engka tau mega decenna, setelah diperiksa di hari kemudian, taddengi. Magi na taddeng, ini ikhlas yang hilang. Makanya ini berat kata para ulama. Beramal itu harus ikhlas sebelum beramal, ikhlas ketika beramal, dan ikhlas setelah beramal. Jaga terus. Makanya kata para ulama, buat amal andalan. Ikhlas. Idi mi sibawa Puang Allah Ta'ala missengi. Itu amal andalan. Rata-rata sahabat punya ini. Ya, termasuk Abu Bakar As-Siddiq. Iya mani nisseng makkeda engka seddi pengemis tomatoa Yahudi toli napanre esso-esso, nasassara pakeanna, napaccingi tinjana, napanre esso-esso, de'gaga sahabat missengi. Iya mana marissengeng mate mani. Ini namanya amal andalan. Alena mi sibawa Puang Allah Ta'ala misseng iro jama-jamangnge. Ini ikhlas. Ini yang kedua. Ya, takkulle-kullei to matokki narekko engkai pegau, degaga yaddennuang, degaga yaharapkan banna Puang Ta'ala. Yang ketiga, wanginna atie nassabari namanyameng tau tuo. Iyanaritu yasengnge zikrullah, maddampe-dampe lokko Puang Allah Ta'ala. Saya bertanya, rata-rata punna ki HP di, itu setiap hari, tawekke siapa yukka HP ta? Marepe ni. Pakkutama kedua, tabbekke siaga tau ka akorangnge sessoe? Di? Apa itu bukka HP? Zikrun nas. Ibacai werekkadanna tauwe. Ibacai komentarna tauwe. Tapi narekko akorang yukka, adanna Puang Ta'ala ibaca. Zikrullah asanna. Zikrullah tertinggi itu dalam kajian fikih. Zikrullah tertinggi itu baca Quran. Ada yang hadis yang bilang, "Afdalu zikri fa'lam annahu la ilaha illallah." Zikir-zikir paling utama, ketahuilah bahwa la ilaha illallah. Tapi di hadis lain ada yang menjelaskan, di atas la ilaha illallah, baca Al-Quran. Dan baca Quran yang paling baik, baca Al-Quran dari surah Al-Fatihah sampai An-Nas. De'na sala narekko wenni-wenni tuli iyami ro ibaca ro Al-Waqiah. De'na sala narekko wenni-wenni ibaca Yasin. De'na sala narekko iyaro ibaca wenni-wenni Al-Mulk. Makkedami adanna agamata, baca Quran yang paling baik, baca Quran kaminang makessing, ipammulai Al-Fatihah, iyapa na ipalettu cappa'na, ipatammai Korangnge, airo kaminang madeceng. Narekko megai WA e ibaca na akorangnge, berarti megai ibaca bicaranna tauwe. Na makkeda anre gurutta, "Zikrullah dawaun, wa zikrun nas daun." Ibacai, marengngerengngi lokko Puang Ta'ala, ibacai adanna Puang Ta'ala, pabbura. Tapi ibacai adanna tauwe, ibacai komenna tauwe, ibacai komentarna tauwe, aga naseng anre gurutta? Lasa. Iya ku mega baca WA ta, na iya baca akoratta, aga bettuanna? Mega ilasa tama atitta, na iya pabburae. Melo apoki sehat. Makkeda anre gurutta, narekko meki sehat atitta, pamegai baca Koratta. Utsman bin Affan mati dalam keadaan baca Al-Quran. Magai, iya mettoro hobbinna esso-esso baca Quran, ngaji. Sering anre gurutta Utsman bin Affan, khalifah yang ketiga itu, tamat Al-Qur'annya dalam salat tahajudnya tiap malam. Nasaba napoi ladde memang toi mabbaca Quran. Ya. Aye. Passabarang namawangi atie, zikrullah. Passabarang namarota atie, tuli ngerrengi werekkadanna tauwe. Nasaba aga to matoakki, engka nangka seddi wettu, pangulutta Luqmanul Hakim tidak keliru, napudangi anakna, narekko adanna tau melo yangkalinga, Nak, de'gaga cocok, sala maneng. Yang lebih biasa terkali kisahnya tu, jokka sibawa anakna naik onta. Pertama naik onta, menre dua-duai. Aga nasettoi belenna iyaro tau. Napanrasa-rasa olokoloe, nenreki dua mani ayase olokoloe. Ya, adanna tero. Jalan setelah itu, nonno isiddi. Anakna yase, bapakna yawa. Aga nasettoi. Belenna iyaro nana, dorakana iyaro nana. Napallala tomatoanna anakna makkanyara. Nonno anak e menre amboe. Aga sinasettoi. Ambo pabelenna. Panangkai pallalang anak e, na makkanyara. Salah sih. Akhirnya turun dua-dua. Aga sinasettoi. Wih, bele-belenna te. Engka onta, mangani renre bawang direnreki. Salah sih. Jalan terakhir, nasio i naulle i. Aga komentarna te, gila iye tauwe. Iyaro olokolo melo tonangi. Manangka la yulle. Battuanna ada tomatoakki, narekko adanna te melo yangkalinga de'gaga cocok. Tapi narekko adanna Puang Allah Ta'ala yangkalinga cocok maneng. Iyatu passabarang pamegai bacai ayatna Puang Ta'ala, kurang-kurangi mengkalingi komentarna tauwe. Nasaba aga, nasa anre gurutta, adanna Puang Ta'ala pabbura, adanna rupa tauwe lasa. Narekko meloki toli mapaccing atitta, mawangi atitta, famegai baca-baca Quran. Ini yang ketiga. Yang keempat, agapi namawangi atie? De'ro gaga pake modala. Tawakal, tidak pakai materi. Ya. Ingat Allah, tidak pakai materi. Selanjutnya, yasangi tawadu, mappakatuna ale. Iya ajaranna agamata yang banyak ditinggalkan manusia modern. Ya, mappakatuna ale. Pede mappakatuna ale tu tai panasang agamata, pede malebbi. Pede meki iyaceng, pede matunaki. Terbalek. Ya. De gaga to nasa nabitta mappakatuna ale bannai patarakke okko Puang Allah Ta'ala. Sebalikna de gaga tau merasa sombong, merasa mariase, bannai pakatuna okko Puang Ta'ala. Jadi sina pake modal ya, Pak, ya. Tidak perlu uang. Di, ya ku duit, manrasa-rasaki, Pak. De nakkiloleng Puang Allah Ta'ala manrasa-rasa. De napake modal, cuma merasa rendah diri. Ya ku merasa ke rendah diri, Pak, ipakalebbi mana tau? Iya tu nabitta, de gaga to de napakalebbi. Tau peddi naruntu napakalebbi, tau sogi naparuntu napakalebbi, rakyat biasa naruntu napakalebbi. Ya. Tau angka jabatan naruntu napakalebbi. Sehingga sahabat sepakat semua. Aga napuada sahabat e narekko berkomentar lokko nabitta, de gaga tau kami napakalebbi nabitta banna iya. Nasaba ipakalebbi manengngi. Dan itu tidak bisa, Pak, narekko de'ti merasa rendah diri. Masussa mappakalebbi tauwe narekko de'ni ianggap mariawa alewe. Itu rekko ianggap mariase tauwe, Pak, tuli ianggap mariase alewe, magampang ladde itu merendahkan, magampang ladde menghina, magampang ladde mappakatuna, magai, iaseng ele mariase. Iya nacciang agamata. Narekko meki manyameng, anggap mariawa aleta, anggap mariase tauwe. Itu Nabi. Mulia itu, Pak, makanja. Malebbi iya tu makanja. Tapi merasa malebbi meja. Iya, sisala cedde mi tu. Malebbi makanja, macca makanja. Tapi merasa malebbi meja. Merasa macca meja. Tapi mancai to macca makanja. Mancai to malebbi makanja. Tapi merasa malebbi meja, merasa mancai to acca meja. Merasa ini yang tidak baik. Dan itu yang dicontohkan Nabi, rendah hati, rendah diri. De gaga tau de napakalebbi Nabitta nasaba ilalenna atinna memang merasa rendah, walaupun dia manusia paling tinggi, manusia yang paling mulia. Allah yang katakan di dalam Al-Quran, "Laqad kana lakum fi Rasulillah uswatun hasanah." Di ayat lain Allah katakan, "Wa innaka la'ala khuluqin azim." Ini yang berikutnya. Selanjutnya, passabarang namawangi atie, parellu pada piara. Pemaaf, maraja dampeng. Di, ya ku maraja dampeng i, Pak, iya titte selalu plong. Sebalikna, narekko isimpangi bahasa umumnya dendam, rogiki ga, Pak, narekko pemaafki? Engka rogitta kira-kira? Narekko engka tassalangetta lokko idi dampengeng, engka rogingetta? Makkeda agamata de gaga. Justru saromi, mage to saro, manyameng pidaddingnge. Ya. Sebalikna, narekko dendamki, makan tidak enak, tidur tidak nyenyak, pikiran tidak nyaman. Dendam. Okko toni naseng dottoro e, lasa kaminang mega mubba pendendam. Terutama idi macoa-coa e. Ya, saya sudah 53 tahun, mappamula mega lasa mubba. Tapi insya Allah, narekko itate atitta, Pak, mega lasa natolla. Tapi narekko atie bermasalah, mega lasa napamubba. Ya. Itu keuntungannya. Makanya salah satu passabareng napanyameng peneddingnge pemaaf. Ayang den sempo rameki bakkada anre gurutta, engka eppa rupanna tau dalam persoalan ini. Engka eppa rupanna tau nasa anre gurutta, ilalanna ye tentang pemaaf. Engka tau masussa mecai, jarang na mecai, ipakkacai-cai ni depa na mecai. Ya, Seperti sejarahnya itu cucu Nabi Zainal Abidin, yakkadaini sembarang igaukangi. Terakhir yang miccui tappana, de' namecai. Coba gare die. Magi de' namecai? Oh, maaf. Nacontoi nenena, Nabitta iya ipaggeno-genoi bembe limampennini matena, mattangangi sujud ipaggeno-geno, mecaiga Nabitta? De'. Oh, maaf. Ada orang jarang namecai, tapi magampang maddampeng. Ini orang pertama, kata ulama kita. Jarang namecai, tapi de' tu gato digacaina. Narekko de'pa nangka namecai seddi tau, tajang-tajang mui, nasaba de' gato tu digacaina. Ya, pasti. Cuma jarang sekali dia marah, tapi magampang naddampengeng tauwe. Ini manusia pertama. Ada yang kedua, jarang namecai, tapi yako mecai, masussa maddampeng. Ini model kedua. Memang jarang namecai, tapi ya namecai mabboko ni tu. Mello addampeng ko yolona, mabbokoi. Jarang mecai tapi masussa maddampeng. Ini golongan kedua. Golongan ketiga naseng anre gurutta, engka tau malomo mecai, cedde-cedde mecai si. Cuma kanja'na malomo to maddampeng. Jadi melo dampeng to, ya dampeng aku. Selesai. Ya. Yang paling jelek yang keempat. Magampang mecai, masussa maddampeng. Ini. Makanya aku tapi kan monro ini. Takarawa-rawa nilai ta. Ya. Mudah-mudahan di orang pertama. Jarang namecai, magampang maddampeng. To mappakkoi modelena, insya Allah manyameng atuo-tuongenna. Nasaba salah seddi passabareng na masussa tauwe, narekko paccaccerangngi suka dendam. Ya. Makan tak enak, tidur tak nyenyak, pikiran tidak nyaman. Itu hasilnya orang kalau suka dendam. Berikutnya. Aga passabareng nawedding mawangi ati nassabari manyameng tauwe, iyanaritu ridho, ipurioi, itarimai sininna pappitoto'na Puang Allah Ta'ala. Mungkin saya sampaikan di tempat ini. Makkeda idi tu rupa tauwe, mage to masussa. Tania toto'ta na to masussa. Tania keadaatta na to masussa. Magi pale tu masussa, nasaba de' nitarima pappitoto'na Puang Allah Ta'ala. Engka seddi sahaba tinggal, kalau tidak salah ini tabi'in, tinggal di pinggir laut, bikin tenda-tenda, lumpuh, buta. Okkoro makkasiang seddi bacci bawangngi pembantunya, membantu kalau wudu, dan tidak bisa wudu sendiri, nasaba lumpui. Yang menjadi persoalan, yang mengherankan banyak orang, narekko mallodoangngi, aga pallodoanna? Alhamdulillahilladzi faddalani ala siwa. Iya, ki pabbasa Ogi aga yo bodi bacana ro, bacana sikkiri'na wanni-wanni. Maserro, makanjaki Puang, engkaku tapancaji mappunnai alabbirang, mappunnai kanja ibandingkangngi to laingnge. Kassinna doana ro, buta, lumpuh, miskin, tak punya apa-apa, tinggal di pinggir laut, kerjanya cuma ibadah di situ, ada yang temani satu orang, tapi zikirnya luar biasa. Sukkuri okko Puang Allah Ta'ala, merasa makessingi pabberena Puang Allah Ta'ala lokko alena dibandingkan to laingnge. Aga battuanna to matoakki? Passabarna manyameng tauwe, tania na karena aga yappunnai. Tapi passabarna manyameng tauwe, isukkuruki, itarimai aga napappitotorengngi Puang Ta'ala. Karena menurut dalam ilmu akidah, dijelaskan oleh para ulama kita, de' tu nangka nasala bere Puang Allah Ta'ala. Ya. Anu makkeda magi anu nasogi, namadoraka miro, de' nangka nassumpajang. Iya toharo napappitotori Puang Allah Ta'ala sogi. Magi kasi awu mapeddi, massumpajang na, mappuasa na, massikkiri na, marejji na, bantu pada ko rupa tau, magi toli mapeddi mo. Toto e. Ya. Percaya kepada takdir, itu ridho. Itarima pappitoto'na Puang Allah pasti manyamengngi. Appikkiri gare pae, mega tau lebbi mapeddi na idi, manyameng. Sebalikna, mega tau lebih sogi na idi masussa. Ya, coba tapikkiri, tapake pikiratta. Mega tau lebih mapeddi na idi manyameng. Sebalikna, mega tau lebih sogi na idi sussa. Jadi aga battuanna iye? De' tu naokko pale la mega nataro Puang Taala nyamangnge. Ridho. Bahasa agamanya, itarimai pappitoto'na Puang Allah Ta'ala, pasti manyamengngi. Tapi narekko maraja darekeki, ya masussaki. Ya. Terakhir sekali. Berbaik sangka kepada Allah. Berbaik sangka terhadap sesama. Ini juga penyebab hati menjadi wangi. Tuli pakanja'ki ye bateta makkapang. Makkeda adanna tuo-tuota ipakkalu ataui. Narekko engka persoalan, pakkalu ataui. Ah, itulah nassabari, ini namanya berbaik sangka. Iya. Ipakanjaki tangngae lokko padatta rupa tau. Narekko engka tau mebbu kekurangan lokko idi, makkeda adanna gurutta, bikin 70 alasan untuk berprasangka baik. Ya gutappa makkeda ki, ai manu mi mattoi. Contoh naseng gurutta, makkebbuki acara, iundangngi silessuretta, na de'gagai pole, aja to makkada, "Makeddi mi mattoi, makuttu mi mattoi," aja. Bikin 70 alasan. Oh, malasai kapang. Oh, engka halanganna kapang. Oh, engka si parellunna laingnge. Bikin alasan yang lain. Manyameng peneddingi. Tapi ko toppa majai kapatta, majai tanggapatta, idi moto nonroi masussa penedditta. Ah, kesimpulanna tomatoakki, iyero nyamangnge melo manengngi, mapparellu manengngi, butuh manengngi. Ternyata de'na masussa narekko to melo. De'na parellu modala. Parellui paddissengeng. Iya, ipahangngi iyaro denre rampengaki engka rua, passabarang namawangi atie, narekko mawangi atinna tauwe, insya Allah manyameng atuo-tuona. Sebalikna arua to passabarang namakebbong atie, narekko makebbong atie, namu yappunnai lino lolo lise, tettai masussa tuo-tuongatta lino onro cinampe'e, lebbi-lebbi esso ri munrinna Puang Taala matti, insya Allah. Makkoro kapo gangka nasaba maddapini wattue, podo barena pabbarakkai Puang Allah Taala, naparekki apatiroang, natu pada engka mole laleng napuri Puang Allah Taala, natu pada salama lino onro cinampe'e, lebbi-lebbi matti esso ri munrinna Puang Allah Taala. Amin, amin, ya rabbal alamin. Saya tutup dengan ucapan minallahil musta'an wal itiklan. Subhanakallahumma wa bihamdi, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Tsumma assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.